Kallid sõbrad, juba 11. veebruaril on Eesti Laulu esimene poolfinaal, kus osaleb ka minu lugu Supernatural. Ja sellega seoses me mõtlesime teha midagi eriti lahedat. Nimelt on teil kõigil võimalik osaleda selle loo muusika videos. Ja selleks tuleb sul teha maailma kõige lihtsamat asja. Nimelt võtta üks oma lemmik muusikamängija, teha lahti YouTube, panna sinna sisse Uku Suviste ja Supernatural. Pane lihtsalt lugu käima, vali mõni inspireeriv koht või ekstreemne tegevus, mis sulle meeldib, ja laulu lihtsalt kaasa. Näiteks nii. Loomulikult võid sa seda tehes pisut mängida ka gravitatsiooniga. Väike puusanõks ei teeks ka paha. Või näiteks veidi niiskemates tingimustes. Sa võid filmida ka mõnda head sõpra, kellele lihtsalt meeldib laulda. Ühesõnaga, lase oma loovusel lennata. Peasid sul endal fun on.